Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad hukiya lan teman-teman wis den critakake apa anna Zurarah bin Aufa stune Zurarah bin Aufa rahimallahu qila den takokake la maring Zurarah finame ing dalem ngimpi ba'da mautin sawise kapundhute Zurarah. Di Zurarah sudah meninggal, kemudian ada orang yang bermimpi ketemu dengan Zurarah ini, kemudian bertanya kepadanya, ayul amali putih-putih ngamal niku ablagu paling tumeka, tegese tumeka ditampa dening Gusti Allah fima ing dalam barang indakum kang tetep ing dalam sanding panjenengan. Amal panjenengan yang mana yang paling diterima oleh Allah? Amal mana di antara amal-amal panjenengan selama hidup yang diterima, yang paling diterima oleh Allah? Kala ngendika sapa Zurarah ar-ridha yaiku ridha wa qisarul amali lan cendheke ngamal. Fanzur mongko nyawa sira nafsika maring awak dhewe ira ayyuhal akhu he sedulur. Wabzal lan nyorohake sira mencurahkanlah al majhuda ing kesungguhan fi hadzal asli ing dalam ikilah pokok al kabir kang gedhe fa innahu mongko sedune al aslul kabir iku al ahammu perkara kang paling penting wal a'dzabulan paling agung fi sulahil qalbi ing dalam bagusake ing dalam baguse ati wa nafsi lan awa-awaan lan nafsu ya. Maka perhatikanlah wahai saudara dan curahkanlah upayamu, kesungguhanmu dalam menghadapi masalah pokok yang berat ini, karena ini adalah masalah yang paling penting dan paling agung di dalam memperbaiki hati dan nafsu. Wallahu ta'ala Allah ta'ala waliyut taufiqi zat kang wasani pitulungan bifadli kelawan kautamaan Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah. Wa ammal hasadu anapun tawi hasud drengki fa innahu mongko sedune hasud iku al mufsidu perkara kang ngrusak li taati maring ngibadah taat al ba'itsu kang bangkitake al khotiati ing atase sakabehane kesalahan wa innahu lan sedune hasud iku adau penyakit al undulu kang angel marine angel warase alladzi yubtala kang den coba tertimpa bencana bihi kelawan lazi sopo al kathiru wong akeh minal qurra'i saking penghafal Quran. Qurra' wong-wong sing tukang maca Quran nganti apal. Wal ulama ulan ulama fadlan halimun juli anil ammati saking wong awam, wong umum, wal juhali lan wong-wong bodho hatta ahlak kaum sing binasakake apa hasudhum ing qurra wal ulama wa auradahum lan nekaake apa hasud hum ing qurra wal ulama annara ing neraka. Masyaallah ya. Hasud itu adalah sesuatu yang merusak ibadah, membangkitkan berbagai macam kesalahan. Ya. Dan hasud itu adalah penyakit yang sulit sembuh. Dan banyak
para qurra, pembaca dan penghafal Quran dan ulama yang tertimpa bencana berupa hasud ini lebih dari orang awam dan orang-orang bodoh, sehingga hasud itu membinasakan para ulama dan membawa para ulama itu masuk neraka. Waliyadzubillah, la ilaha illallah. Jadi ini penyakit bahaya banget ini. Ini penyakit yang terutama menyerang ulama. Hasud itu. Goblok-goblok kayak kowe iki ora patek mempan serang. Ulama ini yang paling banyak, lebih banyak diserang daripada orang awam dan orang bodoh. Hasud ini. Padahal ini sulit sembuhnya. Amatas ma'una ta ora krungu sira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sitatun tawi enem iku yadkhuluna nara padha mlebu sapa sitah annara ing neraka bisitatin sebab perkara 6. Ada 6 golongan masuk neraka disebabkan oleh 6 hal. Apa? Yaiku al-arabu wong Arab mlebu neraka bil asabiyati kelawan apa jenenge? Fanatisme suku, fanatisme kesukuan yang asabiyah itu. Fanatik kepada suku. Ya. Maka orang Arab itu paling senang mencatat silsilah itu untuk menunjukkan bahwa dia berasal dari suku tertentu dan sangat bangga dengan sukunya itu. Ya, apapun yang terjadi dia membela sukunya, tidak peduli benar atau salah. Dan biasanya kemudian cenderung meremehkan, memandang rendah yang lain. Memandang rendah yang lain. Memang ada kecenderungan macam itu orang Arab ini. Ada kecenderungan karena kebanggaannya dengan kearabannya, karena kebanggaan akan kearabannya itu kemudian cenderung memandang rendah kepada orang-orang dari suku atau bangsa lain. Ya, apa meneh kahanan sugih kok ngene iki, wong Arab do sugih ngene iki. Wah. Aku biyen ning Mekah iku ketika mukim itu cobaanku sing pertama kali itu marah kepada orang Arab. Jengkel kepada orang Arab. Kenapa? Karena merasa dipandang rendah sebagai orang bukan Arab. Merasa dipandang rendah. Jadi ketemu ngarep wasem tenan. Sampai gregeten saya, sampai gregeten. Ya, dengan cara mereka memperlakukan orang-orang yang bukan Arab. Ya. Rasane kudu ngetak. Aku nganti tahu arep tukaran ning Masjidil Haram gara-gara ngenteni salat selinggih mepet-mepet. Ya, karena penuh. Jadi duduknya sangat berhimpitan. Tiba-tiba orang ketika menjelang qomat itu ada orang habis tawaf, orang Arab. Habis tawaf itu minta tempat itu sikilku dengkulku tupuku dicutik kanggo sikil. Asem aku. Wah, aku sarep ngadeg tak tempiling ngono karepku. Aku terus eling nek aku ora duwe dokumen. Jadi aku dulu itu diajak haji sama Abah sampai di sana sudah kamu ora usah mulih. Kamu di sini aja enggak usah pulang. Abah gitu. Ya aku terus ning kono. Kono padahal aku punya tiket pulang. Punya tiket pesawat untuk pulang. Ini enggak disuruh enggak pulang ya sudah enggak pulang sana. Nah, aku terus wah ini gelut nang Masjidil Haram cekel polisi payah ya ngono ora sida. Muangkel ora kapan.
Nah itu sembuh ketika kemudian aku berkenalan dengan seorang badui namanya Maktuk. Dia ini orang yang hidupnya maisahnya itu menyewakan mobil. Dia punya mobil, dia sewakan, dan dia supiri sendiri. Maktuk orang badui, badui pedalaman betul. Orang badui asli. Ketemu wong halus ya ra karuan, sopan halus. Ngungkuli wong Jawa. Ngungkuli wong Jawa apik ra karuan. Baru untung aku terus sembuh kejengkelanku kepada orang Arab ini. Ya saya pikir ya manusia itu sama aja di mana-mana, ono sing kurang, ono sing kemetak, ono sing apik biasa. Tapi ada kecenderungan macam itu. Nah, lebih dari orang Arab itu orang Yahudi. Orang Yahudi chauvinistis sekali. Sangat chauvinistis. Dan mereka ini orang itu dianggap Yahudi kalau 6 generasi ibunya itu Yahudi semua, baru dianggap Yahudi. Itu orang Yahudi. Sangat chauvinistis. Ya. Nah orang Arab itu kelemahannya itu menurut Kanjeng Nabi itu asobiyah, fanatisme kesukuan yang bisa menyebabkan mereka ya itu masuk neraka waliyadzubillah. Ya, Arab. Orang-orang Arab Badui itu sangat tidak suka kepada Quraisy. Karena iri pada Quraisy itu. Quraisy itu hidupnya enak, tinggal di Mekah, ada zam-zam yang enggak ada habis-habisnya, sementara orang-orang Badui ini harus berkeliaran di padang pasir, saling serang satu sama lain dan sebagainya. Sangat tidak suka kepada Quraisy orang-orang Badui. Sampai-sampai Kiai Maimun Zubair itu sempat kewetu. Ngendika, wong-wonge akeh sing ora ngerti wong Arab ibu banget sengite barang Kanjeng Nabi. Kan ngono ki Kiai Maimun karena begitu. Ini ratusan tahun, ribuan tahun sejak zaman Nabi Ismail orang-orang Badui ini harus hidup berkeliaran di padang pasir. Orang Quraisy hidup dengan nyaman membangun peradaban di Makkah saja. Makanya macam itu mereka orang-orang Arab ini. Nah ini yang harus disembuhkan. Orang Arab itu menurut Kanjeng Nabi bisa masuk neraka karena fanatisme kesukuannya. Wal umara'u bil juri, para pemangku pemerintahan, umara itu pemangku pemerintahan, bil juri sebab lacut, sebab berbuat sebab nyeleweng dari tugasnya, korup. Ada lali jenenge seorang filsuf mengatakan lali jenenge. Power tends to corrupt. Absolute power corrupts absolutely. Ora tak manani mudeng karepmu ora karepmu. Jadi umara ini memegang kekuasaan, menentukan nasib orang banyak, nasib orang banyak. Maka kalau dia nyeleweng sedikit saja, ini nasib orang banyak terpengaruh. Penyelewengan dari umara ini bisa menjadikannya masuk neraka. Wadahaqinu lan piro-piro ya nek makna asline dahaqin iku dahaqin saka dahqon. Jamae dahaqin. Makna asline iku orang yang ditunjuk untuk memimpin kampung, jadi kepala kampung itu dahaqin. Ya, makna aslinya itu. Ya kita bisa sebut tokoh-tokoh lah, tokoh-tokoh masyarakat. Wadahaqinu lan tokoh-tokoh masyarakat bil kibri sebab gumedhe, sebab sombong. Watujaru
lan pedagang bil khianati sebab khianat karena tidak jujur, pedagang tidak jujur. Khianat. Wa ahlur rosatiqi. Ahlur rosatiqi. Rosatiq ini jamak dari rustaq. Rustaq atau ruzdaq. Rustaq itu padanannya ruzdaq. Ini aslinya bahasa Persia yang kemudian diserap ke dalam bahasa Arab. Rustaq artinya perkampungan. Rustaq itu perkampungan. Rosatik penduduk perkampungan. Rosatik biro-biro perkampungan. Penduduk perkampungan itu siapa? Ya wong desa-desa iku dapurem kabeh ngene iku. Penduduk. Wong desa-desa iku iso mlebu neraka iku kowe iku. Diapuran goblok-goblok kaya kowe ngene iku. Mlebu neraka bil jali sebab goblok. Mulane aja goblok kowe mudah mlebu neraka. Orang-orang kampung, orang-orang kampungan itu bisa masuk neraka karena kebodohan mereka. Nah, wal ulama'u lan ulama bil hasadi sebab hasud. Mlebu neraka ulama iku mergo hasud. Wal yadzubillah insyaallah. Karena drengki. Wa inna baliyatan lan sedune sawijining bencana balago kang tumeka apa sukmuha eleke bencana an auradat ing yen to nekake apa bencana al ulama ing ulama annaro ing neraka iku lahakikun yakti pantes ayuh daro yen to den singkiri apa minha baliyah ya. Den jogo apa minha baliyah, jangan sampai terkena bencana itu. Kalau ada satu bencana yang kejelekannya bisa menjadikan ulama masuk neraka, ulama itu kan nggak pantas masuk neraka sebetulnya. Ulama, orang alim masuk neraka nggak pantas tuh. Kiai mlebu neraka ora pantas tuh. Nek kiai mlebu neraka tuh santri piye? Kiai yang bener kok santri tambah intip. Waliyadzubillah. Ndak pantas ulama masuk neraka, tapi bisa. Ya. Bisa masuk neraka gara-gara hasud ini, bencana yang namanya hasud. Kalau ada satu bencana yang kejelekannya itu bisa memasukkan ulama ke dalam neraka, ya sudah jelas bahwa bencana macam itu harus sungguh-sungguh dihindari. Kita harus sungguh-sungguh menjaga diri supaya tidak terkena bencana itu. Wa alam lan ngerti sira annal hasada sedune hasud ku yuhayyiju ngobahake apa hasud khamsata asya ing 5 pira-pira perkara. Ahadua ta salah sijine 5 iku fasadu taati rusake ibadah taat. Hasud itu menggerakkan, memicu 4 hal. Yang pertama adalah rusaknya ibadah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam al hasadu ta hasud ku yakulu mangan apa hasud al hasanati ing pira-pira kebagusan kama takulu kowe oleh mangan apa annaru geni al hataba ing kayu. Hasud itu memakan kebaikan-kebaikan seperti api melahap kayu. Cepat hilangnya. Wasani tak kaping pindho iku fi'lul ma'asi, nglakoni maksiat. Wasyurur dan keelekan, pira-pira keelekan. Nah, yang kedua yang dipicu oleh hasud itu adalah melakukan maksiat dan kejelekan-kejelekan. Alama berdasarkan barang kala kang ngendika sapa Wahbun bin Munabbih. Wahab bin Munabbih rahimahullah. Ya. Ngendikane lil hasidi ku tetep kedhe wong kang hasud salah alamatin utawi 3 pira-pira tandha. Siji yaiku ya tamallaku.
Ya tamal laku iku apa? Nyerongot. Memperlihatkan keinginan, memperlihatkan kengebetan. Ya tamal. Cara Jawane nyerongot. Nyerongot itu apa namanya? Sangat ingin menginginkan sehingga tidak bisa menyembunyikannya. Kelihatan sekali kalau ingin. Itu ya tamal laku. Nyerongot itu ya. Ya tamal laku nyerongot idza syahida nalikane nyekseni sapa hasid. Kalau dia melihat kebaikan orang itu sangat kepenginnya itu sangat. Ya wa yatabu lan ngrasani dagoba nalikane ora hadir sapa hasid ya. Jadi mengrasani di belakang punggung. Rasani ku apa le basa Indonesiane ku apa rasane? Ya mengrasani. Menggunjing, menggunjing. Menggunjing di belakang punggung itu kitaba ya, menggunjing. Bener. Wa yasmutu lan bunga bil musibati kelan musibah. Dia senang kalau orang yang dihasuti itu tertimpa musibah. Wah, ngono wong di bojo ayu. Wah, kasut. Dadi roh bojone kuwi mecere ra karuan. Ketok kemecere. Nek ora ana wonge dirasani. Diapuran merongos ngono kathik sok. Rasane. Wah, iku ya. Lah nek kena bencana misale roh numpak sepeda motor tiba bongkok ora bongkok pisan molo. Bojone beda rondo senenge ra karuan. La ilaha illallah. Wong hasud itu tandanya itu 3 itu. Ya. Ya wa sebutulan seneng bil musibati kelan musibah idza nazalat nalikane tumiba apa musibah. Kultu ngucap sapa ingsun wasbuka lan nyukupi sira. Iku nyukupi sira innallaha utaistune Gusti Allah taala halim mahlur Allah ku amarna merintah sapa Allah ing kita bil isti'azati kelan nyuwun perlindungan min syarril hasidi saking eleke wong kang hasud. Faqala maka ngendika sapa Allah subhanahu wa taala wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Nyuwun perlindungan wa min syarri hasidin saking eleke tiyang hasud idza hasada nalikane drengki sapa hasid. Ya. Jadi kama amarona sudah itu Gusti Allah bar surat itu kan surat An-Nas. Nyuwun perlindungan min qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Nyuwun perlindungan saka setan alladzi waswisu fi sudurin nas. Jadi Gusti Allah memerintahkan kepada kita untuk mohon perlindungan kepada orang yang hasud sebagaimana kita disuruh diperintah minta perlindungan dari setan. Itu tunggale wong hasud karo setan. Kama amarona kaya oleh perintah sapa Allah ing kita bil isti'azati kelan nyuwun perlindungan min syarri setan saing eleke setan wa sahir lan tukang sihir. Iku wa min syarri nafasati fil uqad. An-nafasati fil uqad itu tukang sihir. Wong sing nyebul-nyebul bundelan. Orang-orang yang meniup-niup simpul tali fil uqad. Itu cara tukang sihir pada zaman dulu itu begitu. Baca mantra lalu ditiupkan di tali itu untuk menyihir orang.
Ya. Kaya oleh perintah yang kita kelawan nyuwun perlindungan min syarri syaitan sang setan wa sahiran tukang sihir. Gusti Allah itu memerintahkan kita berlindung dari orang hasud sebagaimana memerintahkan kita untuk mohon perlindungan dari setan dan tukang sihir. Fandur moko nyawa sira kam ing pira wae pekam utahe pira wae kulahu tetep kedue hasud minasyarri saing keelekan wal fitnah hatta anzalau sehingga manggonake sapa Allah ing hasud manzilata setani ing panggonane setan wa sakhiran tukang sihir hatta Allah musta'ana sehingga yen to ora ana wong kang den suwuni pitulung iku maujud alaihi ing atase hasud wala musta'adalan ora ana kang disuwuni perlindungan niku maujud illa billahi rabbil alamin kejaba Allah rabbil alamin kang mengirani alam kabeh. Pikirkanlah seberapa besar, seberapa banyak kejelekan dan fitnah dari hasud ini sehingga Allah menempatkan hasud itu setara dengan setan dan tukang sihir. Sehingga tidak ada yang bisa dimintai pertolongan, tidak ada yang bisa dimintai perlindungan dari hasud itu selain Allah. Ya. Ini karena gimana orang hasud itu repot, orang hasud. Orang hasud itu repot. Mau kita apakan orang yang hasud itu? Orang hasud itu pertama biasanya dia tidak memperlihat, dia menyembunyikan kedengkiannya, pura-puranya baik, itu biasanya gitu. Jadi kita nggak tahu dia ini hasud apa enggak. Dia itu menikam dari belakang. Padahal kalau kita baiki, diapii itu cara Indonesianya apa? Kita baiki misalnya kita dibaiki tambah mangkel orang hasud itu. Mbok teri panganan do kakas ngene kok dikekno aku ngono sih. Masane ran duwe ngono mesti wong hasud ku ngono. Diapiki tambah mangkel wong hasud. Repot. Ya. Wa salisu kang kaping 3 ku at-tabau kesel, payah, capek, wal hamu lan keprihatinan min ghairi faidatin sayang tanpa faedah ya. Bal ma'azalika bahkan iku tetep sertane mengkono-mengkono keselan prihatin wizrun utai dosa maksiatun lan maksiat. Hasud itu menghasilkan kepayahan, capek dan kegelisahan yang tanpa faedah, bahkan bisa bahkan membawa dosa dan maksiat. Kama qala Abdus Simaki, kaya oleh ngendika sapa Ibnu Simak rahimahullah, lam ara zaliman, ora weruh ingsun zaliman ing wong kang zalim, asbah ing luweh nyerupani bil mazlumi kelan wong kang den zalimi minal hasidi tinimbang wong sing hasud. Ya. Orang yang menganiaya, orang yang dalam keadaan yang ketika menganiaya itu keadaannya sama seperti ketika dia dianiaya. Ya. Ketika menganiaya dan ketika dia dianiaya keadaannya sama saja. Yang begitu tuh orang yang hasud. Ya. Apa keadaan yang bagaimana? Yaitu nafsun zaimun, nafsu yang rendah, yang hina. Wa aklun haimun, dan akal yang bingung. Wa gombun lan kesusahan lazimun kang tetep, kang ora hilang. Lazimun yang menetap, yang tidak hilang. Jadi orang hasud
itu ketika dia berbuat zalim terhadap yang dihasuti, berbuat zalim terhadap yang dihasuti, itu hatinya juga nafsunya rendah karena dipenuhi dengan kedengkian itu sendiri, ya. Akalnya bingung karena dia membenci tanpa alasan, jadi bingung, membenci karena iri, ya. Dan karena dia membenci karena iri, selama yang diirikan itu ada pada orang, ya dia terus menerus merasa susah, gomun lazimun, kesusahan yang tidak bisa hilang. Nah begitu juga kalau orang dizolimi oleh orang yang dihasuti, ya. Orang hasut yang dizolimi oleh orang yang dihasuti sama saja. Ya, dulu itu zaman Orde Baru itu penguasa zolimi ora karuan. Nah sekarang bedanya orang zolim, orang dizolimi yang hasut dengan yang tidak hasut. Kalau dulu kalau orang dizolimi Pak Harto, kemudian hasut kepada Pak Harto, doanya muga-muga ora ndang bongkol wong tuwek sing mesti ngono dongane. Mesti ngono. Mergo atine elek, atine hasut. Beda dengan yang ndak hasut, ya Allah mugi-mugi jenengan paringi pitedah Pak Harto. Ngono sing ngono. Semoga Pak Harto diberi hidayah sehingga sembuh kejelekannya, kan ngono. Nek ora hasut. Ya. Jadi sama aja, orang hasut itu dalam keadaan dolim, ketika dia berbuat dolim maupun ketika didolimi, itu keadaannya sama saja. Nafsunya rendah, ya, artinya penuh dengan kebencian, akalnya bingung, ya, dan merasakan kesusahan yang tidak hilang-hilang. Warabi utai kang kaping 4 iku amal qalbi. Wutane ati, buta hatinya. Buta hatinya. Hatta layakadu sehingga ora parek-parek sapa hasid iku yafhamu memahami sapa hasid hukman ing hukum min ahkamil ing sawijining hukum min ahkamillahi saing pira-pira hukum Allah azza wa jalla. Hatinya buta sehingga tidak mampu memahami hukum-hukumnya Allah. Mana yang benar, mana yang salah sudah enggak ngerti lagi dia, atau enggak peduli. Enggak ngerti, enggak bisa memahami mana yang benar, mana yang salah, enggak bisa memahami. Falaqad qala maqayat teman-teman wis ngendika sapa Sufyanus Tsauri rahimahullah, alaika wa diyasira bitulis sumti. Ya alaika kok diyasira, alaika wajib ing atase sira ngono. Alaika wajib ing atase sira bitulis sumti kelawan suwene meneng. Tamlik ya. Alaika wajib ing atase sira bitulis sumti utawa nglakonana sira bitulis sumti kelawan suwene meneng. Tamlik mongko duweni sira alwaro'a ing warok. Warok itu harga diri, ya, menjaga kehormatan diri. Diamlah kamu dalam waktu yang lama, jangan ngomong, maka kamu akan mendapatkan warok dalam dirimu. Wala takun lan ojo ana siraku harison lobone dunya sing donya. Janganlah kamu rakus dengan dunia. Takun mongko ana siraku hafizon wong kang ngreksa. Wong kang menjaga diri. Wala takun lan ojo ana siraku tu'anan atau ta'anan, wala takun lan
aja ana sira iku ta'anan wong kang tukang nyacat, orang yang tukang mencela. Jangan jadi tukang mencela, suka mencela orang. Tanju mongko slamet sira min alsurin nasi saing pira-pira lisane menungso. Kalau kamu tidak suka mencela, ya kamu akan selamat dari lidah orang, selamat dari celaan orang, selamat dari fitnah dan sebagainya. Wala takulan aja ana sira iku hasidan hasud, takun mongko ana sira iku sariul fahmi, cepet pahame. Janganlah kamu hasud, maka kamu akan cepat punya daya faham yang cepat. Ya. Wah, ini bisa kamu jadikan ukuran untuk diri sendiri gitu. Ya. Ana wong kok dhuwedel iku menawa ya mergo kakehan hasud. Jadi kalau kamu menghilangkan hasud, maka kamu akan lebih cepat memahami ya, berbagai pengajaran. Ya. Wal khamisu ta kakaping 5 ku al khirmanu, kaling-kalingan, wal khidlanu lan den inaake. Walaya kadu lan ora parak-parak sapa hasid iku yalsaru mekoleh sapa hasid bimuradin kelawan kang den karepake wa yunsaru lan den tulungi sapa hasid ala aduwin ing atase mungsuh. Orang yang hasud itu terhalang dari mencapai keinginannya dan terhinakan. Dia tidak bisa, sulit sekali memperoleh apa yang dia inginkan dan hampir tidak mungkin bisa mendapatkan kemenangan atas musuhnya. Kama qala Hatim al-Asammu rahimahullah, kaya oleh ngendika sebuah Hatim al-Asam rahimahullah, ad-daghinu ya. Ad-daghinu ta wong kang mencela ya. Iku ghairu zidinin ora duwe agama. Wal aibu lan wong kang tukang nyacat, wong kang nyacat iku ghairu abidin. Ora ngibadah. Bukan orang yang beribadah. Wan namamu lan tukang adu-adu, tumbak cucukan. Adu-adu itu apa? Jadi omongan dia bicara dengan si A, menggunjing si B, lalu ketemu si B, omongannya si A ini disampaikan kepada si B. Itu namanya namam. Tumbak cucukan. Oh, basa Indonesia mbah. Adu-adu. Adu domba, mengadu domba. Pengadu domba, pengadu domba. Pengadu domba iku namamu ghairu ma'munin, ora bisa dipercaya. Wal hasudu utawi wong kang hasud iku ghairu mansurin, ora den tulungi. Ya. Jadi orang yang suka mencela itu dia tidak sama saja tidak beragama. Orang yang suka mencela orang itu dia bukan termasuk orang yang beribadah. Orang yang mengadu domba, suka mengadu domba itu tidak bisa dipercaya. Orang yang hasud
itu tidak akan mendapatkan pertolongan. Qultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, al hasudu ta hasud iku kaifa al hasudu tawi hasud utawi wong kang tukang drengki hasudun iki isim fa'il salah satu sigote isim fa'il hasudun wong kang seneng drengki ya nek masdare al hasadu hasad masdare al hasudu te wong kang seneng hasud iku kaifa kepriye yazfaru mekoleh sapa hasud sapa wong kang hasud bimuradi kelawan kekarepane hasud wa muradu hale utawi kekarepane hasud iku zawalun ni'amillahi ta'ala ilange pira-pira nikmate Allah taala an ibadihi saeng kawulane Allah al muslimina kang padha muslim wa kaifa yunsaru lan kepriye den tulungi sapa hasud ala adaihi ing atase pira-pira musuh hasud wa hum hale utahe ada iku ibadullahi pira-pira kawulane Allah al mukminuna kang padha iman. Bagaimana mungkin orang yang hasud, yang drengki itu akan mencapai keinginannya, sedangkan apa yang diinginkan adalah hilangnya nikmat dari orang muslim, dari sesama muslim. Dan bagaimana mungkin dia mendapat pertolongan untuk mengalahkan musuhnya, sedangkan musuhnya adalah ya hamba-hamba Allah yang beriman juga. Walaqad ahsana lam yakti teman-teman wis bagusake sapa Abu Yaqub rahimahullah fi ma ing dalem barang kala kang ngendika sapa Abu Yaqub. Abu Yaqub berdoa, Allahumma sabbirna, Allahumma duh Allah sabbirna mugi damel sabar panjenengan ing kula ala tamamin ni'ami ngatasé sempurnane pira-pira nikmat ala ibadika ing ngatasé pinten kawula panjenengan. Wa husni ahwalihim lan ing atase bagusipun pinten-pinten tingkahipun ibad. Ya Allah, doanya Abu Yaqub rahimahullah ini, ya Allah sabarkanlah aku ketika melihat sempurnanya nikmat yang diterima oleh hamba-hambamu dan baiknya keadaan mereka. Wa inna ulan sedune hasud iku daun penyakit yafsudu kang dadi rusak alaika yufsidu kang rusak apa penyakit alaika ing atase sira atau ata ing ibadah taat wa yubtiru lan ndadekake akeh apa hasud syarraka ing keelekan ira wa maksiat akalan maksiat ira wa yam nauka lan nyegah apa hasud ing sira rohatan nafsi ing kepenake ati ya kepenake awak wa fahmal qalbi lan pahame ati utawa pikiran ya wa nusrata lan pitulungan al ada ing atase mungsuh wa zafara lan mekoleh bil matlubi kelawan kang den goleki ya. Hasud itu adalah penyakit, dengki itu adalah penyakit yang merusak ibadah taatmu, memperbanyak kejelekan dan maksiatmu, menjadikan kamu tidak merasakan kenyamanan di dalam dirimu dan tidak mampu memahami macam-macam pengajaran ya, dan tidak mendapatkan pertolongan untuk mengalahkan musuh dan tidak memperoleh apa yang kamu cari. Fa ayyudain mongko dinti penyakit iku yakunu ana pedak iku adwaa luweh nemen minhu tinimbang hasad, timbang penyakit hasad ya. Mana ada penyakit yang lebih parah daripada penyakit hasad ini. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira bimu'alajati nafsika kelawan nambani awaira min dalika saya mengkono-kono hasad wallahu taala halita Allah taala waliyut taufiqi zat kang nguasani pitulungan bimannihi kelawan peparing Allah wa karamihi lan lomane Allah
Wa amal istijalu. Ya, ini hasud. Jadi hasud itu apa? Hasud itu iri terhadap nikmat yang diterima oleh orang lain sehingga dia menginginkan agar nikmat itu hilang dari orang yang memilikinya. Hasad. Ya. Sale mau ngono ana wong duwe bojo wayu umpamane umroh sing ngono bojone ayu undang pegatan mono ngono. Dene menginginkan supaya nikmat itu hilang. Iri karena ada orang yang pinter. Wong kok ana wong pinter ngono. Anake wong orang bejaji kok pintere ngono. Ora kuat yang ilmu gendeng mono. Ngono iku jenenge hasud. Jadi iri sehingga dia menginginkan nikmat itu hilang dari orang yang memilikinya. Itu hasud. Kalau cuma iri tapi kepengin meniru, itu ora hasud jenenge. Jenenge ghirah. Ndak apa-apa kalau ini. Ada temennya pinter. Wah. Pintere ngono ta. Aku tak sino sing mumpeng ben iso ngalahno pintere ndekne. Ngono, itu gak apa-apa. Itu namanya ghirah. Iri melihat temannya pinter lalu aku mau belajar lebih sungguh-sungguh supaya bisa mengalahkan kepintarannya. Tidak apa-apa. Ya. Wah, ada orang istrinya cantik terus, wah, aku akan mencari istri yang lebih cantik dari itu. Ngono. Itu tidak apa-apa. Nek ana sing gelem, nek orang ora ono sing gelem wis pokoke angger ambekan ngono ae. Wa mal istijalu. Ada pertai kesusu. Wa taraqi, taraqi ku apa? Iku anut wazan tafa'ulan, taraqi. Taraqqa, tafa'ala, tafa'ulan. Ya, taraqqa, taraqi. Taraqi ku apa? Taraqi iku ngongso, jadi sangat ingin segera meningkat. Ingin segera meningkat. Itu ngongso. Memaksa diri berupaya melampaui batas karena sangat ingin meningkat kedudukannya. Itu taraqi. Ini cara Jawa ning ngongso. Nang Jawa gampang ngongso. Cara Indonesia apa? Mbah ora cara Indonesia. Ngongso. Taraqi itu ngongso. Kesusu lan ngongso. Ya. Kepengin ndang apal alfiah tuh. Ngapalno sedina kudu apal 500 gabar malah jenenge ngongso. Ya. Wa amal istijalu ana perintah kesusu wa taraqi lan ngongso fil biring dalam kebagusan. Ya. Fa innahu mongko sedune istijal wa taraqi iku al khoslatul mufawwitatu. Al khoslatul mufawwitatu. Perkara utawa tingkah kang ngilangake ngepotake lil maqasidi maring pira-pira tujuan. Membuat kau tidak bisa mencapai tujuan. Tergesa-gesa dan ngongso itu membuatmu tidak bisa mencapai tujuan. Ya. Al muqiatu kang nibake fil ma'asi dalam pira-pira maksiat, menjerumuskan ke dalam maksiat. Fa inna minha mongko sedune ku setengah saking istijal tabdu pertelo ula fa inna minha mongko sedune kelakuan ngono fa in minha mongko sedune kelakuan iku minha sebab istijal tabdu pertelo apa afatu
arba'in pira-pira bahaya kang papat cacahe. Jadi dari istijal dan taraqi itu tergesa-gesa dan ngongso itu akan muncul 4 bahaya. Idaha tasal siri papat iku ayak sidayen to nejo sapa al abidu wong kang ibadah manzilatan ing kedudukan fil khairing dalam kebagusan wal istiqomah talan istiqomah wa yujahidu lan berupaya sopo abid, dia ingin mendapatkan kedudukan yang tinggi dan mendapatkan istiqomah ya, dan kemudian berjuang untuk mencapai itu. Tapi farubbama yastajilu mongko terkadang kesusu sopo abid finailiha ing dalam mekoleh kebagusan dan istiqomah ya. Walai salah nura ono podal kamu kono kebagusan istiqomah kedudukan dalam kebaikan dan istiqomah iku biwaktiha tetap ing dalam waktune ya, ing dalam waktune manzilah seorang abid ingin mencapai kedudukan yang tinggi di dalam kebaikan dan istiqomah. Kemudian dia berjuang habis-habisan untuk itu karena ingin segera mencapai kedudukan itu padahal belum waktunya. Ingin segera mencapai kedudukan itu padahal belum waktunya. Ya, kowe umpamane kesusu kowe pengen dagakinan dadi wali, ambiar malahan. Ya. Fa imma ayyaftura mongko ana kalane yen to nglokro kendho sapa abid wae asa lan yen to putus asa sapa abid wae turkase mongko sing yen to ninggal sapa abid al istihada ing perjuangan. Fayuhramu mongko den haramake apa tilkal sapa abid tilkal manzilata ing mengkono-mengkono kedudukan. Karena dia berjuang terlalu keras, ya, sering-sering dia lalu jadi malah bosen ngelokro putus asa sehingga berhenti dari upayanya itu sehingga tidak bisa mencapai kedudukan yang dia inginkan. Ya. Wa imma ayyagluwa lan ana kalane yen to berlebihan sapa abid fil juhdi ing dalem upaya wa it'abin nafsi lan ing dalem mayahake awak melelahkan diri fayang qati umangka kebegot sapa abid antil kal manzilati saya mengkono-mengkono kedudukan ya. Ada kalanya dia berlebihan di dalam berusaha, di dalam melelahkan dirinya karena terlalu memaksa diri, sehingga justru tidak bisa mencapai kedudukan yang diinginkan. Bahwa mengkotai abid iku baina ifratin ing dalam antarane apa jenenge antarane ekstrim, ya, ifrat itu. Antarane bangetake wa tafritin lan apa jenenge wa tafritin lan ngeremehake ya bangetake lan antara apakah dia menyangat-nyangatkan ekstrim atau tafrid menyepelekan. Karena tergesa-gesa itu bisa jadi dia lalu menjadi terlalu ekstrim atau terlalu menyepelekan. Wa kilahu ma takarone ifrat lan tafrid iku natijatul istijali hasile utawa buahe kesusu. Ifrat dan tafrid itu hasil dari tergesa-gesa.
Walaqad ruya lan yakti teman-teman wis den riwayatake Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu stune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane inna dinana hadza stune agama kita hadza ya iki iku matidun agama kang kukuh. Fa'augil mongko mlebu sira fi ing dalem agama birifkin kelawan alus. Aja ngongso alon-alon sing alus. Ya, fa innal mumbatta mongko sedune wong kang tercecer dari rombongan. Iku la ardon ora ana bumi. Ya la ardon ora ing bumi kotoa ngelangkai sapa wong kang tercecer sapa mumbat wala dhahron lan ora ing geger iku abqa wala dhahron ora ing geger abqa nglanggengake sapa mumbat. Jadi ceritane ada orang yang sangat getol banget beribadah sampai matanya cekung karena tidak pernah mau tidur malam, salat terus sampai matanya cekung. Ya, kemudian ditegur oleh Kanjeng Nabi seperti ini. Agama kita ini agama yang kukuh. Pokoknya kalau kamu sudah masuk ke dalam agama ini, kamu akan terlindungi di dalam koridor yang kukuh. Jadi kamu tidak perlu memaksakan diri, masuk saja dengan lembut, dengan pelan-pelan, bersama-sama dengan yang lain, bersama-sama dengan saudara-saudara seiman di dalam jamaah. Kalau kamu ingin maju sendiri, ya, lebih meninggalkan supaya kamu lebih unggul dari yang lain. Ini sama saja kamu seperti tercecer dari rombongan. Kalau orang tercecer dari rombongan ini diibaratkan, ya pada masa itu kalau orang bepergian kemana-mana itu tidak pernah sendirian, pasti dalam rombongan karena perjalanan itu sulit. Ya. Seperti perjalanan dagang dari Mekah ke Yaman atau perjalanan dagang dari Mekah ke Syam misalnya. Itu perjalanan yang sulit dan lama dan orang harus pergi berombongan. Ya, kalau dia mau lari sendiri supaya lebih cepat sampai meninggalkan yang lain, dia malah nggak akan sampai kemana-mana dan nggak akan tahan dengan kesulitannya perjalanan. Itu maksudnya. Orang yang tercecer dari rombongan karena berjalan terlalu cepat, dia tidak akan sampai kemana-mana. Dan dia tidak akan tahan kesulitan. Wala zohron abqa itu artinya punggungnya tidak akan kuat menahan beban kesulitan di dalam perjalanan itu. Ya, makanya tidak usah tergesa-gesa. Ya, saisane ngono ya. Ngapalno alfiah, iso sedina sak bet ya apik, ora kuat sak bet, setengah bet ora apa-apa. Ndak usah tergesa-gesa. Wa fil masalis syair lan ing dalem peribahasa asyair kang kelaku didikake ilam tas takjil tasil lamun ora kesusu sira tasil mongko tumeka sira. Wali qailen lan kedue sawijining wong kang ngendika utawi syair piye unene qad yudrikul muta'anni ba'da hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jiliz zalalu. Qad yudriku terkadang nemoni sapa al muta'anni wong kang alon-alon ba'da hajatihi ing sebagian hajate muta'anni wa qad yakun lan terkadang ana iku ma'al musta'jil sertane wong kang kesusu apa azzalalu kepleset. Orang yang berjalan pelan-pelan itu seringkali malah mendapatkan apa yang dia
butuhkan, sedangkan orang yang tergesa-gesa itu seringkali terpeleset. Wong Jawa paling apal alon-alon waton kelakon wong Jawa. Wa tsaniyatu kang kaping pindho iku ayakuna yen to ana lil abdi kedua kang ibadah apa hajatun hajat fayad'u mongko ndonga fayad'u mongko yen to ndonga sapa abid nyuwun sapa abid Allah taala dia ing dalam hajat wa yusira lan ngakeh-akeh sapa abid adua ing donga wa jidda lan nemen-nemenake sapa abid farubama yastajilu mongko kerep-kerep kesusu sapa abid al ijabata ngesusoni ya, al ijabata ing ijabah ing keturutan qabla waktiha ing dalam sadurunge wektune ijabah. Ya, orang mungkin punya hajat kemudian dia memohon kepada Allah dan banyak-banyak berdoa kepada Allah dan apa namanya menyungguh-nyungguhkan doanya sampai-sampai dia cenderung tergesa-gesa ingin segera dikabulkan. Tergesa-gesa ingin segera dikabulkan. Ya, ingin dikabulkan sebelum waktunya. Nah kalau dia ngesusoni Gusti Allah sini, dia mentergesa-gesai Allah supaya segera mengabulkan doanya. Kalau orang mentergesai Allah seperti itu ya fala yajiduha, mongko ora nemu sapa wong ha ing ijabah. Kalau begitu ya malah tidak akan mendapatkan ijabah dari Allah. Fayafturu mongko nglokro kendo sapa abid wayas amu lan bosen sapa abid fayatruku mongko ninggal sapa abid addu'a ing donga fayuhramu mongko den alang-alangi sapa abid hajatahu ing hajate abid wa maksudahu lan tujuane abid ya. Kalau dia menergesai begitu dia malah tidak akan mendapatkan ijabah sampai kemudian dia ngelokro dan bosen dan berhenti berdoa sehingga ya benar-benar tidak mendapatkan apa yang menjadi hajatnya dan apa yang menjadi tujuan dari doanya. Wasali satu kang kaping telu iku ngono ya an ngarepe an iku ayyazlimahu yen to ngani ngoyo hu ing abid sapa insanun menungso fayughizuhu mongko gawe muring sapa insan hu ing abid fayu ajilu mongko ngesusokake sapa abid biduae kelan donga alaihi ing atase apa jenenge cilakane insan. Fayaliku mongko binasa sapa muslimun sawijining muslim bisa bebi sebab abid sebab donga. Ada orang dizolimi kemudian dia tergesa-gesa mendoakan jelek kepada orang yang menzoliminya itu. Karena dizolimi tergesa-gesa mendoakan jelek kepada yang dizolimi, doa supaya yang dizolimi itu mendapatkan bencana. Sehingga akhirnya mendapat bencana betul, sehingga dia mencelakakan ini sama saja dia mencelakakan sesama dengan doanya. Ya. Nah, warubama yatajawazu lan terkadang ngliwati sapa abid anil hadis yang wates fayaqau mongko tumiba sapa abid di maksiatin ing dalem maksiat wahalakin lan kebinasaan ya. Terkadang dia berlebih-lebihan di dalam
mendoakan jelek bagi orang yang mendoliminya itu, atas orang yang mendoliminya itu, sehingga dia jatuh kepada dosa dan bencana, pada maksiat dan kebinasaan. Ya. Ya, seperti ada orang saking mangkelnya ya, padahal ya tidak tahu ya didolimi apa enggak gitu juga tidak tahu. Cuma dibilang organisasimu itu organisasi bajingan. Balas kamu buta mata buta hati, mudah-mudahan kamu mati dalam keadaan hina. Ini kan sama saja jatuh dalam maksiat, mendoakan mati dalam keadaan hina. Sampai katanya mubahalah, aku atau kamu yang nanti mati dalam keadaan hina. Padahal orang yang menjadi sasaran justru meninggal dalam keadaan sangat mulia. Ini kan bahaya. Keadaan sangat mulia, malah begitu wafat langsung menjadi tempat ziarah semua orang, dimuliakan semua orang. Kiai Maimun itu ngantek gawok Kiai Maimun. Gus Dur iku amal saleh, Gus Dur iku apa kok dimulyakno wong ngantek koyo ngene. Kiai Maimun sampai terheran-heran. Ya. Nanti ana sing ngomong Gus Dur iku nganti saiki ora ditekani Munkar Nakir. Lagi ne ora sareane ora tau sepi. Munkar Nakir jarine teko ngenteni nek kuburane sepi. Lah iki ora tau sepi, begitu berarti kubur rame terus kan seprene. Munkar Nakir ngilang-ngilang iki kapan sepine iki. Ora kober nakoki. Suwe-suwe wis rasa ditakoki wis ngono. Suwan ngenteni ya. Qala Allah taala ngendika sapa Allah taala, ini bahaya. Walaupun kita merasa dizolimi, ya. Jangan tergesa-gesa mendoakan jelek kepada orang yang menzolimi, ndak usah. Wong kalau dia celaka juga belum tentu kita untung kok. Ya. Ada orang menzolimi kita. Itu kalau dia celaka, belum tentu kita untung. Ini kan untuk memuaskan mangkel aja. Belum tentu kita untung kok kalau dia celaka. Kan lebih baik mendoakan baik, kita malah dapat pahala. Kalau mendoakan baik, kalau mendoakan jelek, ya tidak dapat pahala juga. Padahal kita juga tidak untung. Jadi tidak usah tergesa-gesa mendoakan jelek kepada orang yang menzolimi kita. Iya kalau iya gitu. Iya kalau zalim beneran. Kadang-kadang cuma perasaan kita aja. Qala Allah taala ngendika sapa Allah taala wa yad'ul insanu bisyarri du'aahu bil khair wa kana al insanu ajula wa yad'ulan donga nyuwun sapa insanu menungso bisyarri kelawan keelekan du'a'u kaya oleh ndonga insan bil khairi kelawan kebagusan. Dia mendoakan kejelekan kok sama mententennya seperti mendoakan kebaikan. Orang itu bisa. Ndonga supaya diparingi futuh ilmu ya karo nangis Allah ya Allah wiridan. Gethu maca selawat Badawi Sughra ngantek ping 1000 nyuwun diparingi futuh ilmu ndongane karo nang Gusti nyuwun panjenengan paring futuh ilmu tenanan to bareng dieleki wong ndongane tenanan maca kulhu ping 1000 ya Allah Gusti jenengan paringi bongko tiyang niku tenanan le ndonga kok padha wae ndongano elek karo ndongano apik padha metentenge iku piye wong ya wa kan lan ana sapa
Al insanu menungso iku ajulan kesusu banget, kesusunan, seneng kesusu. Manusia itu memang suka tergesa-gesa. Warabi'atu kaping papat iku in asal ibadati sedune pokok ing ibadah milaka halan patokan ing ibadah iku alwara'u warok. Wal wara'u te warok iku asluhu asline warok, asale warok. Warok itu apa sih artinya warok itu aslinya? Aslinya warok itu adalah an-nazarul balighu. Penyawang pengamatan kang tuntas. Pengamatan kang tuntas fikul lisya'in ing dalam saben-saben suwiji. Wal bahsulan penelitian atamu kang sampurna, niti-niti, meneliti dengan sempurna. Angkul lisya'in saing saben-saben suwiji, huwa kang utahi syai' iku bisa dadihi ing dalam sandinge wong min aklin bayane saking mangan wa syarbin lan numben-numben wa labsin lan penganggu wa kalamin lan guneman wa fi'lin lan tindakan. Jadi setiap kali mau makan dia perhatikan makanan ini halal apa enggak. Ini baik ku makan apa enggak. Ini orang yang warok. Waku duwe kanca wiraki ngene iki insyaallah yo ngono iso nglakoni. Ya, Sayyid takjak ngelencer ning Roma. Ora tau roh Roma kowe. Takjak ngelencer ning Roma. Roma itu pancen negara apa jenenge negara ora negara Islam ya. Mayoritas wonge ora Islam. Sehingga ning kono iku ya warung-warung panganan barang sing didol ya mbah halal mbah haram ya sing roh sapa. Gak ngerti ku carane ngumbah iku ditekno najise apa ora carane anu. Ya, lha nek wong sing enak-enakan kaya aku alah al aslu baqau makan ala makana ngono. Bola batu doni ngono ae. Nek anjane daging sapi ngono akelah. Ngono ae aku. Tapi kancaku masyaallah dekne milang piring tenan warung dideloki sitok-sitok ngantek 2 dina ora mangan dekne. Kuat. Ora wani mangan 2 dina. Mangan niku trimo mangan gedang, mangan buah-buahan sing kaluwan halal iku. Jaten warung ora wani. Ora wani sampai akhirnya nemok ana warung Turki. Wah Turki. Ana warung Turki. Kebab karo pizza Turki. Ngono iki ora langsung jajan nek mlebu sik ngene. Takoki menjero goleki tukang masake goleki. You muslim? Takoki ngono sik barang. Ngono yes jero. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah lagi. Barang muni ngono lagi terus delok mlebu nang apa. Dene kepengin delok jerone. Didelok apa jenenge panggonane ngumbah bahan makanan bareng delok bareng wis mantep lagi wis aku pesen lagi wani pesen nek niku jenenge warok diteliti tenan ya tak takoki sampean kok metenteng tenan aku ngono kuwatir ilang kramate tapi ya muni nyungar-nyungkir tok ngene iku jenenge warok titi tenan iki sing dipangani apa sing diombe apa sing diomongno sing dienggo iki halal apa haram tenan apa ora sing diomongno apa sing dilakoni apa iku disetiti diteliti dulu apakah betul-betul baik betul-betul halal betul-betul bersih atau tidak itu namanya warok ya. Nah fa iza kana mengko nalikane ana sapa rajul wong iku mustakjilan kesusu fil umuri dalam pira-pira perkara ya gawe rabutaanen tur ora alon-alon sapa rajul wala mutasabbitin tur ora ngati-ati sapa rajul wala mutabayyinin ya mutabayyinin tur apa njaluk keterangan mutabayyin iki
Memeriksa mutabayyin. Kaya aku mau muslim, muslim, mutabayyin jenenge. Ya, delok nggone apa isah-isah barang didelok, ha iku jenenge mutabayyin. Ya. Masyaallah. Perlu golek kanca ngono-ngono iku perlu ya. Mergo sing diarep-arep iku jaluki kon ndongakno ngono. Muga-muga ya ana harapan mandine gedhe. Mbah Bisri dhisik iku wah kanca raket karo Mbah Hamid Pesuruan niku. Mergo warok. Mbah Hamid warok. Mbah Hamid Pesuruan. Warok iku biasane dongane mandi. Dongane mandi wong warok iku biasane. Mbah Bisri iku mara ning gone Suruan. Ning gone Mbah Hamid daleme tutupan. Wong-wong iku wis awan-awan. Awan-awan tekan kono. Banyak orang yang menunggu di luar dan rumahnya Mbah Hamid tutupan, masih tertutup, belum buka. Mbah Bisri unyuk. Wong teman mondok di Kasingan dulunya itu. Sama-sama santrinya Mbah Khalil Harun. Langsung depan pintu, Assalamualaikum. Bisri. Enggak ada jawaban. Ada jawaban tahu betul. Assalamualaikum. Terus ada santri yang datang malah nyuwun sewu Pak, Mbah Yai masih istirahat. Baru diomongi santri ngono iku Mbah Bisri langsung, ya Allah Gusti, ngene iki ya nasibe wong rusa, ameh sowan wali ae kok ora iso. Jare Mbah Bisri. Buka-buka begini, orang kalau kotor ini mau sowan wali aja nggak bisa. Buanter lawang dibuka saka jero Mbah Hamid jedul aja ngono ada. Ya udah terus duduk, tamu-tamu yang lain ikut masuk. Ora ono sing eling matur nuwun karo Mbah Bisri barang ora ono. Masuk semua duduk, tanya sama Mbah Hamid nanya, ada apa? Ono apa kok ini? Jare Mbah Bisri. Ngene lho, Ndang, sampean ora ngerti aku iki mubalek. Sampean kan tahu aku ini mubalek. Nah, aku ini belum punya mobil. Kalau aku suruh ke sana kemari naik bis kan enggak wibawa aku, jare Mbah Bisri. Nah terus maunya gimana? Ya sampean yang dekat dengan Gusti Allah tolong mintakan mobil. Terus Mbah Hamid terus ya ayo. Ala niyati Kiai Bisri Al-Fatihah. Didoakan sama Mbah Hamid. Doakan setelah doa alhamdulillahirabbil alamin amin sudah selesai doa langsung disaut sama Mbah Bisri. Mereknya apa ndak? Mereknya apa enggak? Mereknya apa? Mbah Hamid ya serius saja, enggak ketawa serius. Ya kalau enggak Fiat ya Holden. Udah habis itu pulang dilalah. Enggak lama kemudian dapat rezeki min haitsu la yahtasib Mbah Bisri. Terus suruhan Lekmus suruh cari mobil. Carikan mobil, aku mau beli mobil. Ya katanya Lekmus nyari dari Jakarta sampai Surabaya. Enggak ada orang menawarkan mobil selain merek Holden atau Fiat. Akhirnya dapat Holden tahun 68 itu. Ini hebatnya Mbah Hamid Pesuruan. Karena warok mandi dungane. Perlu golek kanca ngono. Aku golek ngono kuwi. Wong nganti tak klumpukno. Sing warok kanca warok ono sing wong Jawa ana. Ana sing Cina. Ana sing wong Arab. Ana sing Londo. Iki dukunku lengkap saiki. Dukun Jawa ana, dukun Arab ana, dukun Londo barang ana. Dukun Londo, dukun Cina barang. Oh enak pokoke. Pengen piye-piye kontak dukun beres. Iki warok. Lah kalau orang ya idza kana ar-rajulu mustajilan ya
Kalau orang itu tergesa-gesa, tidak perlahan-lahan, tidak hati-hati, tidak mencari informasi yang lengkap, ya. Lam yakok mongko ora terjadi minhu saking rajul apa tawakkufun mandek wa nazarun lan nyawang dil umuri ing dalem pira-pira ing dalem sekabehane urusan kama bareng wajib kang wajib apa ma. Kalau orang tergesa-gesa dia tidak mungkin orang itu lalu mau berhenti berpikir dulu, ya, mengamati dulu, tidak mungkin. Padahal itu diwajib. Orang memikirkan, berpikir sebelum bertindak itu wajib. Tidak boleh ngawur. Tidak boleh. Pikirkan dulu baru bertindak. Makanya banyak itu aturan itu. Misalnya ada aturan hakim itu tidak boleh mengadili perkara ketika dia dalam keadaan marah. Karena kalau dia marah dia tidak berpikir. Tidak sempurna pemikirannya. Tidak boleh mengadili dalam keadaan lapar, terlalu lapar atau terlalu haus, tidak boleh. Karena jadi tidak teliti berpikirnya. Teliti berpikir itu penting, wajib sebelum bertindak. Pikirkan dulu, baru bertindak. Ya. Wa tasarau lan age-age sapa rajul ila kalamin maring guneman fayaqau mongko tumiba sapa rajul fi zalali ing dalem kepleset. Ya. Nah, kalau dia bersegera tergesa-gesa ngomong ya dia terpeleset. Tergesa-gesa ngomong buat terpeleset. Wa ila kulli ta'amin lan age-age maring saben-saben panganan fayaqau mongko tumiba sapa rajul fil haram ing dalem panganan kang haram wa subhati lan subhat, atau dia tergesa-gesa memakan makanan sehingga jatuh akhirnya memakan makanan yang haram atau subhat, ya. Wa kadzalika lan mengkono-mengkono mazkur fi kulli amrin ing dalam sekabehane perkara. Demikian juga dalam segala hal yang lain, terjerumus dalam sesuatu yang jelek. Fayafutuhu mongko ngepoti ing rajul apa alwara'u wara, ya. Sehingga dia menjadi orang yang tidak punya wara. Ya, wa ayu khairin ini hubungannya menghormati diri sendiri. Jangan sampai aku terjatuh dalam kehinaan dari kekeliruan, kehinaan dari yang haram, kehinaan dari keterpelesetan dan sebagainya. Ini wara, karena menghormati diri sendiri maka dia berhati-hati di dalam segala hal. Wara. Wa ayu khairin lan endi kebagusan. Ya. Iku fil ibadatin tetap ing dalem ibadah bila waroin kelawan tanpa warok. Ya. Mana ada kebaikan di dalam ibadah kalau tidak disertai dengan warok. Ya. Ya wa idza kana lan nalikane ana sapa rajul iku fi khoslatil ing kita ing dalam tingkai kepegot an manazilil khairi saing pira-pira kedudukane kebagusan wa khirmanin lan wa khirmanil hajati lan terhalangnya hajat, ya. Wa halakil muslimin lan kebinasaan orang muslim, wahala kehilangan kebinasaan dirinya sendiri, ya, binasane rajul. Lah ngono. Wa idzan ora wa idzakan lagi, wa idzan. Ngono. Gak orang ngono bener wa idza. Wah, sekali mati dawu ngene angel nerkipi deh.
Wa idza kana lan nalikane ana sapa rajul kufi khoslatil ing kita ing dalem tingkae kepegot an manazil khairi saing pira-pira kedudukane kebagusan wahir manil hajati lan ing dalem kaling-kalingane hajat wahalakil muslimina lan ing dalem binasane wong-wong muslim wahalakihi lan ing dalem binasane awak dhewe ni rajul ya summa khotoru fautil waroi nuli kekhawatiran nuli ana apa kekhawatiran pote warok alladzi huwa kang tewara rasul mali modal rasul malku modal das-dasane bondo rasul mal modal fahaqqa ngono fahaqqa mongko patut lil insani kedhe menungso apa ayah tamma yen to mrehatinake sapa menungso laha maring istijal laha maring kesusu bil izalti kelawan ngilangi wa islahin nafsi lan bagusake awak ba'da ing dalem sawuse ngilangi sawuse izalah wallahu ta'ala Gusti Allah waliyut taufik zat kang nguasani pitulungan bimanhi kelawan paringane Allah wa fadlihi lan kautamane Allah. Jadi ketika orang gara-gara tergesa-gesa itu kemudian dia terputus dari kedudukan yang baik, dia terhalang dari apa yang dia butuhkan, dia menyebabkan kecelakanya sesama muslim dan celakanya dirinya sendiri, dan kemudian kehilangan warok, tidak punya warok, sedangkan warok itu adalah modal di dalam ibadah, maka sepatutnya wajib bagi orang untuk memperhatikan masalah istijal nih, masalah tergesa-gesa ini, dan menghilangkan tergesa-gesa, kemudian memperbaiki dirinya sesudah itu. Karena bahaya dari tergesa-gesa ini sedemikian besar. Bahayanya adalah terputus dari kedudukan baik, terhalang dari hajat, ya, mencelakakan sesama muslim, mencelakakan diri sendiri, dan kemudian kehilangan warok, sedangkan warok itu merupakan modal ibadah. Maka ya harus sungguh-sungguh memperhatikan masalah ini, menghilangkan istijal, menghilangkan tergesa-gesa, kemudian memperbaiki dirinya. Na'am wa amal kibru wallahu a'lam bishawab.